Kataken mama kami ndai, nande. Saking kateku turang pe nina kam, nande. Nangko kam setinggal. Nangko kam setinggal, nande. I bas kelawesen nande tua, i bas wari si lebe. Memang lit enda kesalahen kami. I ja, i bas kelawesen nande tua pe, ntah kurang e bas ia sedekah enda sakit. Kurang pengadun kami nandangi kam kalimbubu kami. E maka i bas sada enda, enda kami erbelas bere-berendu, anak berundu. Ola tama-tama sangkut ku pusuhndu, enda nambahken kejuah-juahen bas kam kalimbubu kami. Gelahna pinter dalan nande tua ku Dibata, ola lit menek-menekndu nandangi kami anak berundu. Bage pe anak beru menterindu. Jadi bas sada enda, bas kelawesen nande tua lebih kira jam 2 nina senina kami. E maka kami pe langa buat nterem jenda arih. I jem aturken sembahyang kami si enda si erlegi kerina. E maka ntah ja pas akapndu pengataken nandangi kam kerina kalimbubu kami, bage pe sembuyak kami ras anak beru kami. Enda ola sangkut ku pusuhndu, cibar jem ca kinibeluhen kami anak berundu. Jadi, bage me nande tua, enda enggo pulung kalimbubunta i bas pertengahndu, i bas sada enda, i bas kelawesenndu, ndahi bapa tua. Ula ermorah nande tua, ibar jaga pepulung kalimbubunta kerina la bagi si gelgel ndube. Enda erkiteken situasi ngenca erbahanca. E maka si barem aku erbelas tani kam kalimbubu kami. Bujur. Mehuli kin man bandu turang. Lagi turang, lagi turang. Malem kin ateku kasih Uga ini bapa. Uga ini. Tuhan senina. Mudah-mudahan kakak sendiri. Kelengindu pagi anakndu, anakku, bere-bere bapana. Mega-mega kami, Tuhan. Amin, mega gia kami turang. Ula takut ukurndu kalimbubu kami. Ula takut ukurndu. Buka mata kita Tuhan, tidak mengizinkan Tuhan. Uga nikuman mama kami. Nandengku, nandengku. Mega-mega. Para guru menteri kami. Teguh-teguh dulu mereka kami. Mengkula pagi salah pendalan kena juga. Nanti dong. Hem, hem, hem. Man bandu mereka kami si perlu. Khususna kam. Ula kam erban-ban si kerajangenna segalak. Erpenggurun kam man turang ndai. Adi apa la kam pas, erkata kam man bangku aku secara pribadi. Adi kaka bagi sina kuai kuah. Makana reh nina ndai eda, ber kata tua percada nina. Pada labo sang-sang nina. Uga nikuman mama. Jadi, enda pe permen enda kan lari. Kataken labo sang-sang ukur, Pak. Kataken lu garban lah jongkok. Kubangi kubahan nina kami pe jenda labo dar rumah nari bage nina. Enggo pagi ngadi virus e, Bapak. Mulih darah pagi kita, kukur kita, bibi tua kai kerina nina. Jadi, e maka aku nca berkat dari gambar nari di jenda Tuhan. Dan terem kak kami. Nterem kami tuangndu. Jadi, e maka ola ermorah-morah kegetuan. Kata berita kam kari man silih. Bage pe keri-kerina, si enggo arah lebe. Sehat-sehat nge kerina jah. Bage nindu kari. Bage tua, sehat-sehat nge kami tadingkenndu. E maka ola kam ermenek-menek man bere-bere kami. Ia ngadep-ngadep kam, marenda nari mekuah atendu anakndu si dilaki e, tua. Enggo tua ia idah sanga aku. Latih kak narukur. Jadi, e maka enggo me tua, kam enggo malem atendu, enggo kam jumpa ras silih ras bapa kai kerina bukida ta. E maka, cakapku tua, man bandu. Ola sakitindu, anakndu siapa pe baik kempu-kempunta kerina. Bujur aku Cikarem ngerana. Foto ke anakna. Perpulungen si ate, perpulungen si Pertama-tama, sinameti kami dage kami guru kami Sembiring mergana. Baik kami sekemarin sekurang. Kataken kampung kami kami, bisa i bas jam 3 lebih, Usah sora manggang perdandanken turang enggo kembali Dibata. Setuhuna sora-sora bel si man bangku. Tuhu-tuhu bai si sengget kal aku. Karena i ja waktu Alim kembali Dibata. Dia permain tengah-tengah jempa ras anak kami, si lot puyuh. Ngatakenca turangku pe enggo kurang sehatna. E maka aku la banci dekah jenda. Bage nina cakapna si seh man kami. Kin kepeken turangku sakit nina nang kepeken mekelep. La icakapkenna tare kami bahwa sakit turangku enda waktu positif. Seh i bas wari sedih, berkat turangku labo neken padanna. Bage pe letak sibar turangku. Seh i ja i bas piga-piga bulan si enggo lewat. Reh nina anak berundu Karo mergana. Sibanlah kepakanan turang kami nina. Jenis pedalan nakan ngajar turangku. Kelar sekat nanya tena. Sang cakam pe anak kami. Atau ripaksa pagi banduka. Berada sehat na turang Karo bagenda sebagai mergana. Kin kepeken kam kerina kan kami. Bage pe permani si Sembiring. Terpagi-pagi, terpagi-pagi. Sempat kurang. Tading kita. Kai sura-suranta. La sempat sisehken. Ngata turangku. Em kan mengadu pe kalimbubun kami, lit pe keadaan si enggo mengizinken je pagi sisehken. Kin ke turangku berkat daging kita. Je pagi siban. Uga kin sura-suranta lako neken sura-suranta kata turangku. Gelah si turangku, seh, turangku si, seh pen pe kari turangku pun badinna. Banci alo Dibata ia. Ialokenna ia, iaturkenna pagi inganna. I bas ingan si mehuli si ras amal si dalankenna. Jaga man bandu lebe permen kami. Sembiring mergana ras Sembiring. Suara percakapen tarbinai. Bahwa enggo pagi lit keadaan mengizinken, jai pe arih-arih kam tenahken kami selaku anak berundu, gelah bas si pagi siaturken tanah lako untuk ngadap pagi ngataken kalimbubunta, bage puang kalimbubu. Em pana man bandu pe kerina kam kalimbubu kami. Terlebih puang bage pe puang i puang. I bas wari sendah enda, kengela bagi kalak, bagi adatna, si pedalan kami tare kam kerina, si enda ola tama sangkut ukurndu. Sebab si enda labo kiniulun kami, saja si enda peraturan-peraturan si enggo atur pemerintah man banta kerina, e maka ola ukur sangkut. Jadi bage me kap cakap ning ngata turangku. Si beluh aku ncakapken tare kalimbubunta sekepuang. Saja ncatah ja ketadingen kekurangen kami selaku anak beru tengah-tengah jabu, Sembiring mergana enda, ola megelut ngata turangku. Sibar bage cakap dukung kami. E me selamat jalan ngata turangku. Gelah banci jumpa ia ras pakatua i bas pengenedin si rasa lalap. Bagen cakap bas aku nari. Babo si bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Bujur, siapa nambah isa? Aku nari nindu man mengkila. Bageni, nande. Ingku man kilangku e, nande. E maka bagem ningen aku bage barang ninde, nande. La ku megelut ningen man kilandu e, nakku. Bage barang ninde beru bakti. Sabar bapangku, e maka bage mamangda. Ola sangkut mamangda. Nindu ku jenda ya. Oke, sekali lagi ya. Coba nindu lebe ku jenda kerina ka ya, nindu ku jenda ya, Dek ya. Oke, satu, dua. Kesahken me ia i bas latihna nari sebab perbahanen-perbahanenna ngarak-ngaraksa. O senina-senina ate kami, maka ietehndu min uga situhuna kerna kalak si enggo mate, gelah ola ceda atendu bagi kalak si la erpengarapen. Tek kita maka Yesus enggo mate janah enggo nggeluh mulihi. Bage pe tek kita maka kalak si enggo mate, si tek man Jesus ibaba Dibata pagi ku Yesus gelah ersada ras Ia. Pengajaren Tuhan si ituriken kami man bandu e me, kita si nggeluh denga asum reh pagi Tuhan mulihken, labo pagi si lebei kalak si enggo mate. Lit pagi sora lebuh, sora malekat si mbelin, ras sora terompet Dibata, janah nusur me Tuhan i Surga nari. Kalak si enggo mate si tek man Kristus me pagin si pemenana ipegeluh mulihi. Kenca bage maka kita si nggeluh denga paksa si ipepulungna ras kalak ndai i datas embun, guna njumpai Tuhan i awang-awang. Kenca bage tetap kita ras Tuhan, e maka siapul-apullah kam alu kata enda. Ras kita ertoto. Si genduari enda Bapa, reh kami ngataken bujur ku Kam. I bas penemani Tuhan geluh kami. Aminna pe Bapa, bas paksa enda kami lit erceda ate erkiteken kuasa Tuhan si erdahin tetap i bas perdalanen geluh kami. I ja Tuhan, i bas kuasaNdu, si Kam enggo mereken kegeluhen nandangi orang tuaken kami enda, jenari Tuhan, i bas kuasaNdu e, i bas wari si erbinai Kam enggo lebe ndilo kekelengen kami orang tua kami enda. Tuhu bas si enda Tuhan, ceda ate kami secara kemanusiaan, tapi arah kuasaNdu e Tuhan icidahkenNdu maka kepeken geluh kami bas doni enda kentisik. Kepeken terbatas keleng ate orang tuaken kami man kerina keluarga sangkep nggeluh, bage pe terbatas ka keleng ate anak-anak keluarga sangkep nggeluh nandangi orang tuaken kami enda. Jenari Tuhan, arah si enda pe tole persingetiNdu man kami, gelah tetap kami Tuhan ersikap i bas kegeluhen kami si kentisik i bas doni enda. Jenari ate kami kentisik Tuhan ngaloken kataNdu. Kam ngerana Bapa gelah kataNdu e tuhu-tuhu jadi pergegeh, jadi pengapul i bas kerina kuasa keleng ate Tuhan si tetap la erkerin, jadi pengapul si reh i bas Kam nari nandangi kerina keluarga si nitadingken orang tua kami enda. Enda me toto kami Bapa, i bas gelar Yesus Kristus, reh kami ertoto ku Kam. Amin. Enda katana. I bas paksa si e Kinirajan Surga bali ras 10 kalak si nguda-nguda. Isaganina lampuna jenari lawes ia ngalo-ngalo kalak empo. I bas si 10 kalak e lima kalak lenge, lima kalak pentar. Si lenge ibabana lampuna tapi la ibabana minak persedian. Si pentar ibabana lampuna ras minak persedian tare botol. Perbahan melaun maka reh si empo e munduk-munduk ia kerina jenari tunduh ia. Tengah berngi terbegi sora lebuh nina, "Enda me si empo ndai. Alo-alolah ia," e maka keke si nguda-nguda ndai kerina. Ipesikapna lampuna. Nina si nguda-nguda si lenge man si pentar, "Man kami min sitik minakndu, sebab nimpet atena lampu kami." Ngaloi si nguda-nguda si pentar e, "Lanai kari bias minak kami adi man bandu deba. E maka ulin tukur minakndu ku kede." Asum ia lawes nukur minak reh si empo e, si nguda-nguda si enggo sikap nimaisa bengket ras si empo ku ingan si enggo sikapken guna kerja e. Jenari pintun ieruk. Kenca bage reh si nguda-nguda si lenge ndai erlebuh ia nina, "O Tuan, Tuan, talangi min pintun enda gelah bengket kami." Ngaloi si empo e, "Tuhu-tuhu la kam kutandai." Jenari nina Jesus, "Dage ersikap-sikaplah, sabap la ietehndu warina ntah pe jamna Tuhan reh." Seh jenda pengogen Kata Dibata si seh man banta. Senina dingen turang i bas kekelengen Yesus Kristus. Kai nina bas kitab Pengerana 8 ayat 8? Kerina manusia pasti mengalami kematen. La lit ise pe si ngasup ngambati wari kematen, ntah pe nuntun wari kematen, penipu pe la. E maka kematen e salah sada si erbanca ceda ateta, kehilangan kita. Sebab langa pernah lit jelma si enggo mate nggeluh mulihi. E maka kerina manusia, kematen bicara kerina pe manusia pasti mengalami kematen. Tapi reh kematen e, ceda ateta, morah ateta, erkiteken lanai banci kita jumpa ras ia i bas tengah-tengah geluh. Jenari langa pernah lit manusia si enggo mate nggeluh mulihi. Tapi arah kekeken Yesus Kristus si enggo mate, keke, enda me sada jaminen man banta kalak si tek. Bagi kai nina bas Johanes 14, "Aku lawes nikapken ingan jenari reh denga pagi Aku. Ngalo-ngalo kam gelah i ja Aku, i je kam pe." Enda me sada jaminen man banta kalak si tek. Sabap langa lit pernah manusia keke bas si mate, enda enggo ilakoken Yesus Kristus. Janah enda me jadi pengarapen man banta kalak si tek i bas tengah-tengah geluh. E maka erpalasken si e, aminna pe enda me jadi pengarapen man banta. Kematen e lit dua dalam arti ipersingeti man banta. Kematen igambarken i bas kitab ndai, i bas 1 Tesalonika 5 ayat 2, "KerehenKu bagi pinangko," nina. La sieteh katoan. E maka ikataken i bas Matius 25 ndai, "Ersikaplah, katori paksa pe, sabap la sieteh katoari kerehen Tuhan i bas tengah-tengah." E maka dalam rangka si e, uga sikapta i bas menghadapi kematen, uga sikapta i bas kita ndalani kegeluhenta. Bage pe man keluarga, bicara ceda pe ateta bas kelawesen orang tua kegeluhenta enda. Tapi arah renungen enda singetken man banta, maka kepeken geluhta enda la kita empuna. Orang tua kegeluhenta enda pe la kita empuna. E maka adi sianggap geluhta enda kita empuna, jem kita kecewa. Tapi orang tua kegeluhenta enda, ia Dibata kap empuna, ia milik Tuhan. Dibata sebagai sang empuna kegeluhenta i bas tengah-tengah geluhta. Tapi arah si ka tole ibabai, lit ka sada kesangapen man bandu keluarga. Maka orang tua kegeluhenta enda enggo ka ia cawir metua, bage. Kerina manusia pasti ngalami kematen, tapi arah kekeken Yesus Kristus jadi jaminen maka enggo leben sikapkenna sikerajangen orang tua kegeluhenta enda. Tapi arah kematen e, dalanna e maka kematen labo proses akhir kegeluhen, tapi kematen adalah proses ku bas kegeluhen kekal si enggo sikapken Tuhan. E maka arah kuasa Dibata si enggo leben ndilo orang tua kegeluhenta enda lebe, e me mpersingeti man banta, maka ia pe terbatas keleng atena man keluarga. Kam pe keluarga kerina anak terbatas keleng atendu man bana, tapi keleng ate Tuhan nge si tetap si la terbatas i bas tengah-tengah kegeluhen si enggo ibereken Tuhan. E maka amin ceda pe ateta, inget kai nina kata bijak ngatakenca, "Jika kita menganggap orang yang kita kasihi adalah milik kita sendiri, maka kita telah merampas kedudukan Allah sebagai sang pemilik kehidupan ini." Geluhta milik Kristus, e maka reh bas Dibata nari mulih ku sang pemilik Dibata. E maka bas ceda ate kai nina Job 1 ayat 21, "Tuhan nai si merekenca genduari enggo ka ibuatna, terpujilah gelar Tuhan." Tuhan si enggo mereken orang tua kegeluhenta enda man bandu kerina anak-anak. Jadi penggurun selama enda enggo cawir metua. Jenari bas wari si erbinai nai enggo ka idilo Tuhan. Terpujilah tetap Tuhan. Janah cara berduka yang terbaik nina, bagaimana keluarga yang ditinggalkan tetap saling mengasihi, sada ras debanna, aminna pe enggo lawes orang tua kekelengenta enda. Arah si e kerina ngatakenca, geluhta enda milik Dibata kap. Orang tua kegeluhenta enda milik Tuhan, ia enggo mulih ku sang pemilik Dibata. E maka tetap kam kerina keluarga si nitadingken orang tua kegeluhenta enda, tetap kam erpengarapen, tetap kam nggeluh sikeleng-kelengen, bagi nina ndai cara berduka yang terbaik. Uga keluarga si nitadingken tetap i bas nggeluh sikeleng-kelengen sada ras debanna. Seh maka labo bage, kemalem ate tetap jadi man bandu kerina keluarga i bas tengah-tengah geluh. Jenari arah si enda kerina ngingetken maka Tuhanta Yesus ngenca keleng atena si labo erkeri-kerin man bandu i bas wari-wari si reh. E maka kai nina i bas sada kisah lagu. Joseph M. Schreiner, ia sekalak tubuh i negara Irlandia tahun 1819. Tahun 1842, ia enggo dung kuliah, janah berkat ia ku negara Irlandia. Janah i negara Irlandia pe ia nggeluh jah. Sada tahun kemudian, ban mesera geluhna, kai pe la lit, erjabu atena. E maka bas erjabu atena ndai sada wari sope langa erjabu, mate ka calonna ndai tabrak. E maka piga-piga tahun kemudian i negara Kalagiah ndai, jumpa ka atena ngena. E pe sada wari nari ka dingen sakit mekelek mate ka. E maka piga-piga tahun kemudian, erbegina ka berita, mate me nandena i kuta. I negara Irlandia ndai ia tading i negara Scotland. E maka mate sen la lit banci mulih. E maka berkat ia ku kamar, tulisna me jela sada lagu. Dung tulisna lagu ah ndai, tamana bas kamarna, kirimna kertas lembar ah ndai, lagu ah ndai, man nandena ku kuta. Ah ndai me kisah laguna nina i bas kitab Ende-endenta nomor 98. Ise kin dia temanta si tuhu-tuhu?